Nah, ini dia si Wangi Bobo Film Kornutum. Anggrek ini kalau sore suka menutup, tapi pagi mekar lagi sampai beberapa hari. Bunganya sangat unik, lucu, waxy. Nah, bagian sepal lateralnya warnanya padat, warnanya ungu kehitaman. Sementara di bagian sepal dorsal sama petalnya berwarna totol-totol seperti macan. Ukurannya kurang lebih 3 cm. Wanginya wangi seperti mirip-mirip Dendrobium anosmum. Wanginya walaupun cuma satu, ini sekebon bisa wangi sekali. Hanya saja ini merupakan spesies dari dataran tinggi yang agak sulit untuk ditanam di daerah dataran rendah. Lipnya lip khas Bobofilum ya, kayak gini. Mirip dengan lobi, ya agak-agak mirip lobi. Warnanya lebih muda daripada sepal lateralnya. Warnanya lebih muda dari sepal lateral sama totol-totolnya ini. Ini sangat cocok sekali ini buat kolektor. Kolektor bobo wajib punya nih. Uniknya itu mekarnya dari pagi sampai siang hari, lewat dari jam 12 itu udah agak menutup dan menutup kembali seperti semula, seakan-akan belum mekar atau nggak akan mekar lagi, tapi ternyata pagi ini mekar kembali. Khasnya yang Bobofilum dari dataran tinggi itu agak sulit sekali, dan memang sangat sulit kalau ditanam di daerah dataran rendah. Kalau di daerah dataran menengah ke atas masih bisa. Ini saya temukan dari daerah Tasikmalaya ya, dataran menengahnya Tasikmalaya, dataran menengah ke atas di perbatasan Garut. Tinggalnya di pepohonan yang tertutup kanopi, tertutup bayang-bayang bayang-bayang pepohonan di bawah akar kadaka. Biasanya saya temukannya di cabang-cabang besar bawah akar kadaka, di bawah pohon-pohon yang rimbun. Sekian.